Kids, go look for your mom. Samoa is a beautiful place, but we must remember that our beautiful island home is vulnerable to disasters, and emergencies can happen at any time. To help you plan, prepare, and protect, the Disaster Management Office has some tips to help keep your island safe. Help your family build an emergency kit that contains the essential things your family needs. Keep these things in a strong portable bag in case you need to evacuate. Don't forget the passports, enough drinking water, and canned and dried food for a couple of days. Don't forget the can opener. Oh, thank you. Don't forget the can opener. Make sure to pack a first aid kit and any essential medicines, torch with spare batteries, radio, and spare clothes. Discuss where you will meet. What is the safest place in your house or village? Where are your emergency supplies stored? Remember to plan for emergencies and include your entire family. The more they're involved, the better prepared they will be. Plan, prepare, protect, yay! Eta walo malama lele ia inga matulang manaumia mo le fao inatu le elitise ilo maota por business. Olatus, oi kia umolo. Oma, koia le kisi. Oi da goiano fo. Goia la fai modi fai le sei. Ita pe fe kai goia so sisi ngamia. Ai, la fai modi fai long le sei e fa kanga la kula fo le kisi. Ka sa inga pe vika wa venga o kisi. Okay. O me fui pe. No payment, no power, brother. Mornisi famtalanga vala au mai leono 55 o leono 55 la se fa amole mole kuli se ka si manulu wi amole alova mai bai ni ma fa amole mole Tani mai se chaika tani mai se Coca-Cola tani mai rasta tuanga mai le fala tuanga malo si fala sisi to tongi vape la pili moli ai le ia to le tolu sfulwaso taluna e taluna Eta walo malama Fia le nganga e tui whaatalo whaatu nei e tātou pānga e biselo lo sio tātou ātunu i e nei whitu la le awhiawhi ia au le tui nātu an tātou tala mai sa moe no whaamalu lua tu lava i lau whaafunganga ia ono le motu sial vaenga mo tātou whasalanga ia pe alu whai atu ia i lava so e alu ma whaapea ia o nātua lava lea o so ta inga whaalu po nei ai usimea whaafonga ia o whaapoponga nei o tātou tala mai sa moa mole nei a sangafua. E to moa te tātou tāla le vai asa whau i le asa ngafua lea o toi tolo po i aile mata upu. Whaasanga i se tamasa a vea mo whaawhenga ingo le ka le sia me to tisi sa talo i whale a lili. O le nei tamae suafa i atu ngi atu li au o mo lianga i valu. E au fi aile mo lianga le whai a inga whai wha malosi. O mo lianga so ta inga tau whea usua inga ma sene titi e la te a inga. A toai mo morianga so ta inga tau whea usua inga ma sene titi e lalo le sfuru ono tau sanga le matua. E na ole ten titi alo a fia matangi ne nei mata o polo ta fia le wha lau ilo ino no na ingoa. E ua ve se alfa misi nonga la na tapu. E pe ona iai le vai aso mawai. E tau fia il wha lau ilo ino le suafo. Le tamale nei o lo molia.
Wa mafuan to to pola fiong al fam sino ya le ata wal sa dar clark le le meta upu ina ia tu ina tu ai ni si mo dia nga wo faila ina le tu le leo mo le ali lo tu lai mo le mo lia le susunga le ali lo ya ko misi korea o le nei ta mana mo lia ma sino tu na ia no ma salumia ilo na toi fa ni winga ma tanga ama ni finga tau fe usua inga fa soli tu la fono se tu lo isa se nei tisin tu ina tu ilalo la na va va inga ma ole nei ten tiche fa pea ua le vaona nofo ia te ia ua ia ina le tina ia matagofie brown ia moliaga e lua se lauono sulfitu o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega faasaga ia te ia e pe ona failaina e le itua leoleo o lenei mataupu na tolo mai lava le masina o mee ina ua le talia le talasaga a brown mo se lo ia e totogi e le malo e tulaʻi mo ia a o lea fatoa atu e fogaina i luga o le faamasinoga maualuga o le tali yo le nei a brown na tawala atu i lana no ia le sunga ia Arthur le sa le alo tua ia ai brown i lona ame whaanga oi o ni tupe mai o atu lona whaitaua whai le se lau mon tupu afe ta la Samoa mai se whare whaingaluenga sa whaingaluenga ai po se ofisa lo ia o le aso sfulu whaare maa sina fau le o tu ina atu le fionga le whamasino ngā mawalunga ia le ia tawa le sa Darryl Clark e whawha ina i se iunga le whamasino e whaasanga ia brown. Inisi o tala wa tu ina atu nei se tusi sai e le whamasino ngā mawalunga. I le tina e sua whai a mana mea tiukun, o na le lema whai ana tu lai luma le whamasino ngā mawalunga le tai awan le la, e tali lona morianga. O lo moria mana mea le morianga e tasi al whao manu atu ngā po le grievous bodily harm. E ala i lona whao ngā ino se vai vevela se itulo. E whao ai manu anga tu ngā ino na lava to alua, i awi sati tiukun il masino mawai. Na polo ina ia le afionga le whamasino ia le atawale sai, e stu sai mo mani mea, o na le lema whaina tula i tali lona morianga e pēna whaila ina i le itua leo. Whaasanga ia te ia. O le nei whala vela velo tua ia ai mana mea, po leo lo molia. Leo wa whalia ai, le te leo se afianga o maluanga le tino risati, o na ngai o inga lo tua ia i lon to lua, mai mafua mai lava, i fe ese a inga, whaale urunga lii. E lei mo fai lava ona tu ina atu el whamisinonga mawalunga se avanoa i se tama. Le ano lofo TAUAFIAFI te mine e whatali ai tawalumanga o lana mataupu. O le nei tamaro o TAUAFIA el whailo ina lona ingoa el whamisinonga o na puipuinga le tentiti na afia. Po lona lava afu fine moni. O lo moria le nei tamai morianga le mata i fale se itulau. Ma ua toi tolo po ina lana mataupu mre aso whalu masina fau. E toi funga ina na mataupu i luma le whamisinonga. Se ia whamai a mai morianga le itua leo whaasanga ia te ia. O le tau sanga le neita maantu ina atu ila na fionga le whamasino ia le a tau le sa Darryl Clark, pe ma whaisa wanoa te tala i o ia itua. E whaatali aina na matau, ono si ona to alua. E ia iona mana o whapita, mai le ise tasi e whamoe moe e aisi on to alua masi an whanau, wana o ia lava. Pe taina sa unua le fionga le whamasino ia le a tau le sa, e le mawhai lava ona talia le tausanga le nei ali. O na onga mamatu ia morianga le mata i whani. I lona lava a fine moni. O lo moria ai. Mai nofo TAUAFIAFI. Se i au ria le aso ngafua le vai aso fau. E toi fufunga ina ai. Lana mataupu. O le tai au fo yande la le ana tula e luma le whamisinonga mawalunga ia le sua ia ala tise le afa. Ma se tasi o tau le o lo moria whaatasi la ua e sua whai a whangatua li polu. E tani morianga nga oia o vea mtanga whaingaluenga. O loo moria ia le tua leo. O tuina atua ina ia le afionga le whamasino ia le a tau le saa ia le limita upu. Mo se ilo ilonga ia matalia i le asos fulimo iuni. O le tau sanga fau. O na o loo te enda o mai la uane o la ua morianga. O le asos fultasi o novema lea e toi tu la ia ina li o whangatua i luma le whamasinonga. E sa idia se lo ia tu la i moia. E fina wina lana mata upo lo ia te ina. O ala tisi alo wa whātoa nuina e whātoa antoa tūla i luma le whamasinonga mawalunga i le aso le ilo ilonga la mata upu mwhangatua i le masino union tau sanga fau. O ala tisi mo le silafia le au whaafonga o le au toa tuli no whaasalanga solo a tol toe se ina waia solia i a tutuunga lana palola na iai le tau sanga i dua fes furulua. Ma i le whalawe lave le o toe pōmala e.
E pe ona tangata vale ina ai le sa vea minister kabineta mo tele o tausaga. Ia luanga lau le vaula kamu. Pe tai ona o se ata na ia pu ina mani ana fa masalanga na faia. Lea ua mafua ina toi fa fale pui ina le komiti o palola ona wale tausisia tuunga o le tatala ina o ia itua. O le tala moli o le aso ona le masino i ulai o tausaga fau lea watu ina atu ai le mataupu. E whaasanga ni tau le lea mai sa malea uli sa vai. Lea lo mauria o moi anga le whasi o tangata wha moi ina. O ila tau ne o maa moe la fonga, foanga i pupiki, Paulo Mika, ma leo saulo. Leo lo la tau te ena ina o mori anga le whasi o tangata wha moi ina. O lo mori a ila tau e le tua leo. O lo sfara velave lea na mari wa se tama mai le afio anga lavo sa malea uli sa vai. Ile amatanga le masino mo vai. O lo tua ia ila tau nei lo la tau wha o ino le oti se tasi o te mama i samala e ulu. E wha o ina o penga mtau tia po ni maa. Le ana maliwa i lava no fuanga na tupo ele nei wha la i samala e ulu. Ina woso i whafo malana ta vale sa i dia po aina na ia tongi ina no na sa ai tau ai loa. O ia ila tau nei e peo no tua ia i nei mta upu. Wa wha tonu ina ila tau e sao na toi tu se isi samala e ulu. I le afio anga. Na tupu ai le whanga lave. Ia, le whafonga anga seo tātou wā tunu ai mai seo nei a tātou pa anga whafonga. Ia, o samawhainga nai ala i le o tonga tātou tala mai sa moa, pe al whai atu. Ia, wālo ana wawi tu ina atu. Ia, ono ni mani manunga lava ina le ile ane. Ua toe motu si ane tātou whaasara launga. Ia, ile nei fo iafi. Ia, a o se samawhainga nai ala i tātou tala mai sa moa. O te iloa te minea la atu ina atu mo sina malo longa popu ta liu mai. Ia ona whaawawina atu lea. Ia o lisi o vai ngal tātou pukalame pe ona masania. Pesele nei, mo i lato umalo o whawhiangai ma mea onga. Mai a onga la iti, i whasolo mai a onga tūlanga lua umale atu nu. Whasolo mai kolisi ma walunga le malo le ngatai leo a onga le lotu. Wa onga matata ese se ia pa ia universite o te lui oe. A onga o Samoana, olo o mitanga, Lene ya tuvasa e pelele anganga Teine matama Se ai mo ai nga malalafanga Filanua i maito ninga ese O se va ai nga fa fia loto Walangi nai o lene ese Moe olo o sue i le poto Usoe o le faa vai Matau mawhai Na lue i le mea e ngatai Matau mawhai Te talo i le hanganga i a fesa so ani mai Uni le taimi ne i tuai A onga o Samoana Olo mitanga Lene ya tuvasa e pelele anganga Teine matama Se ai mo ai nga malalafanga Se fiaro fangi ali Alofa mai e tu uia le taua i misa Seu fina mai e su e so ofisa O oe o le
toa o le Pasifika. Ia, fia toi whatalo whātu. Ia, malo lava le sa ni tu la fiafi. Ia, i le mamalu, male pa ia si tātou tipu e misi na ia tātou paanga. Le olo mafuta le tu la fiafi. O le tu silo le whaftai au le mwhaionu toi whaangwau sa ta inga. Ia, ia tu ina tu langa tātou tala. Ia, pe na tuli mai lava tu tele. Ia, ina ia e silo fia pia. Ia, ma inga o uhanga ia le whaulanga sa mua. I le aso, ma le aso. Na mari sen ma lai o tala na pe ona fa fo mo fa tu tunu ya na wai lo atu le swafa fo fa fa yo sto vai o tu ya tu fa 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 sa le titi se me le limas fo lima tasi tau sanga fa fa au te tu inatu ya lima tasi tau sanga fa fa nga ya le o a se o no tofi fa fa au me le kalisia me tu tisi ya ona o tu langa lava I fa o songa ne o langa a ai se ta te dia fo I pole ale tau manga o le fo mtaupo ia ma le tele lava o mtaupo tau fa sinonga pe tu natu o tu langa na e tato a mantua tato yo fa fa au ia mantua fa tato tangata soifua I fa pe ni angel tau lava ne se me fo an fa tau fa pui mai e tato mantua langa na e pe o ne te e o ne no fo ni mai tai I moto fa fa ngai awa ne yo fua mas tamai tai ya o ma so fa tu me ngai ko ki ko cha polo mo tu cha polo sa pu sa o le ono fe ai ma ni sa me ton fa fa de te e ni malu o ke e li makus o ke ni makasi ke e wa ni mai lu ari o tu ori so ni martana tu ori so ni ma pe te e mai ni mai lua pa una me I martonga te talo si ata tu ru i tofi to ya ma to ye de kofi wai tatu ma I didn't get coffee out of hang the wall it off. Can you follow it to me don't to oh mata to ai venga mati la tila tofi o nai au sale vi pe le ye sia to ma e te alo fala ia I wai le fa pe fa to atu po ile me fa pe ia ai me se ia ono le ile I mai ato manga le mata nei ya te mai ti apolo le ti apolo ya auto ma va ngai ta fao ma wa lu la vai ino tangato le tua tangato le tua bo to no tangato fo le le o santi apolo ya wa auta la fa fino le tua pe fa le o fa la ngai ya si fa ta fa mari fa ta fa tu si va ngai ma fu mai no I a te le auto tanto asfanau ya po fa si na sul fu ta mai fa manatu mai ya an tamati I oi, fa manatu mai alisa kai. Ia o sai, ma lo lava lo sai. Alfosio Collins, ia. Ma lo lava lo sai vidiamo le lui. Ana funga, ia ma lo lava alo fitele atu. Ia mika sola yete, ia ko ina te lava yo pa masani ia tato au naga. Ia le fai una toi ma wa tato news talo fai ila to la tali mai. Papi ai longo toi ona tu vai ngā ai whanau tala mari ma dia ia lotu la sa tato kalesi a tu ai e o inata te loa tanga te lotu se alu lotu o la okay ruma foi le o lotu ma te whakasia marisia li e o maronga ma kuala mai le aleto le aveto ia mai foi le ma le sip foi le waina ko foi le sip mai sipa o le o mo le li ia pakulo e pate le aveto ko va ko ma le waina o hingo ko ma lo hingo o ma o hingo ko lo va ko pate le pa pate le so o ina ko sala o ina te lo tanga te se ele ia ko le pa to ya se lotu ngai sa vai ka mai ke no tamaga wa a ko le mo ka sanga ele igulus farsa te igulus farsa ngala pe bo ngala pe o surfa ia ka fu ngale wa livo wa ngo inga se mo ku fu na ku ro inga le bo inga le fa su wa e we ka un calme ale estava na lois o sip uma coisa que alo fa pe ia ma o ia wala ki le fa ko have a sip ai ho ma sip lo fo alo fa pe ia ma o ia ai mo me na e to nta to anga lotu e lo ai me la fa lotu le aso me le aso ma sa ta le uso le ai pa e wa to le ma sa no poco e buso futo sa no poco lo se lotu
Oh, Ia wa fo nga le lo. laki le singa i o ngā makawe. Ia. Ia fo so le. E wa ia stanga te o todos futou sanga. E pe li ai to tino so le tangata la. Li o todos futou sanga le o se lotu. Li ai o tino we pe mangiti. Ia, e whamare maua ni se la tau ele o ni maluma. E mai e sa o lota la tapua i le tua i whande. Moni lava. Ai, e o le malumalu tapua i lava ia e sidi atu o na maua i whaungianga. E mo i lava o nae mwhaiona e talo whale me sa o lota i loro. Ai le ai o le sa onga lava ia. Tātou e tau anu i whale i maota tapua i o le tua pe un saungia. Po le a lava tapua inga e se lao mai se o naima whai una e uru whale i le malu po ia. Sa le leila wai tulanga nei, tele tangata e whai lawa ia le mea i e suti a ia. Whai mele excuse after excuse, excuse after excuse. Whai e pula tangata whai lawa excuse whai le i a sut ma le mea lai ola ai. Ia ai o fio ma le tua mauri ma le whaafonga tatou a masara vitu o te latu nama futa mai e to angan lotu, isi whai le ai se lotu. O mea ia tawana, fio le pi ia le ba, pi ia le ba, pi ia ma whai anga kanga mai koso ko e kong, ia mai osolo e kong, le mele ma mao, tawa mao ma le ba. Ia te ma limo ia, e koe sha. E toi tong whai mei mai sela. Ia mai ma mao atua ia ma le li, na whai to te mao atua mai, whakatangata i le li, un whakatangata mai lo i ia tui. Ai! Ko venka e kai mesmo. Eu por mera ko ko pre ko se nga lunga kuko. E wangi ni mau tis pa ia tau i malmere lo mo fo. Patalo fa tu Armstrong City se a wai ke kau fa di sole. A wai ke kau fa di sole ka mau di ngai. Sole. Le mo wan te maudi e mantu ele o foi ya le coach la to ia mala au la kopia o pleki. Yo la le account la to ia pe ama le fia se la wafere tom ya o tatou ia so mai kai ka ya matinga matangi mfano noa. Ese me la tatou mfano noa i fua o la sa tam fai de vana tam se lau pasene sa ia. Paula fa sa o cara fai ma se fai ma tu ya solo ta alo over yala. Pa wa yala. Pa wa yala. Au avaia. Wa yala. Ia na mato mai le inu mato pia. Ibo onga ripia. Ele sumadia. Ela é o Ia deixa pia sumadia. Sumadia pe malo. Oh, ai mo kulei. Yoi, ai no ele malo. Yo, koso una. Ya na ka ko mari, ya la tu la yo ele. Eu te loe, o te minei ia, famania tele atua soi fuma sfana ila tau soi fuma ila solusu vanne Oketopa. I so stau sanga mata mai lava i se au pito i titi. Se ia pa ia le au ulu sina ma lau tai utaia. Ia o fea lava lo e mafutu mai ai. Ia famania tele le atua i o to aso i fuma sfanau. Ia ele nei fo i tu la le afiafi tātou pokalame e pe ona masani ai au te whamalu rua atu. Wole tātou tala i tālonga e pe ona masani ai au te iloa ai o tu tuangia. Ia le tuangane ia iulai ngale pole mea o lai whaavau i lana peti. Ia iulai o le whaamawhaina i lo mawhawhau. Ia le whaia ina te mauli e toi oso fwel masina. Lengo iulai au ia ingana. Ia, le se au ia inganangi le pe pelo i ora kamari. Oi, ngana lai whanua noa. Ka lo whai. Vai mo arkel fungi ai wanguki. Ama whiu e viri wa pe. Ia, se ne ika li hanga o i mio ka waka whape. Ia, i o waka whape. Ika ele ka koi solo ipo le hanga o maltino le ka koi se mea po ai se mea ko a langa a watu ia i sesi ka mai e koi si mama le ma ya yo turanga e famaru lua toi ya ma tu fanu ina mai to sfana sai tele lava i le Free Plus i vai lo faleata li fangalo ina lava le o nanga le Free Plus mana tua so sau fa momoli mai asuru mau lo mau e o kilani Wellington e Australia ia le o nanga Free Plus ia i vai ngai pe o name fai ona e mau e lunga la to Facebook page Free Plus i vai lo fleata ma tola lana na i New Zealand 1 pa 14 istamaki _. Ia sana ila va male tatu club awata sue na ia la fo melo la fa moli manu ele ia kai Christmas o le e amos tu wani masina ia che mi ane o le vave ona ngai oi manu ele i vave ona tu ina mai vave fo ona mo
Sa o le tuari si mele tupu fo ia atatele atu stop break. Basta para whakaro whakunei kapari. Le kato nai hok. Le te tala ni. Ui sa o soli. Le te tala La ni. saile ni. La smo mo November. La tau e misale i la tau le motu whai me mwhai pule ono. Le atala i nai hok, kalapo nai hoki nai sale longa. Ia, i le vaenga le nai e tong tau mama. Po le DTM. Na usi le fia o mai la tau alo alalam papa o se vai. Ia mandisi whai tātou tū moha ne fia malanga e mori mawina le wha moi moi. Ia one ngalo le tala ina aloa ia tātou kalapu na nai hok pe on silfia. Nai hoka ia originally from Pangpango. I nai whangangongo ia lea ua. O le whaongaina o le ipu ai o se awala e mawhai o na fuafua le le iai lau mea tau mawha. Mai vaenga e tonu o mea ai ia awha le ipu i fuala au aina. O le isi vaenga o mea ai whātoki tino. Ma le vaenga mui mui o mea ai ano po mea ai māsoa. E fuana te le o le ipu ai le malo se mo mia ma whaongaina e le tino yaso taitani. Ia whaonga le ipu ai le kiti mo tamaiki ma mātua tausi. A o le ipu feo lolo mo tangata mātutua talabou o tangata e ngaru e malosi. Fua le leila o tau mawha mo oe marau ainga. O le whaonga aina o le ipu ai o se awala e mawhai o na fua le leila. Pili moli o lo o whaita wina i laso muli o masina ta itasi. O laso lua se fulu o masina ta itasi e whaangata ai o na tutongi mai pili moli o masina o tuanai. Sila i le pito i tua o lau pili moli o masina ta itasi mo ia sa winga tāua. E talo sanga ina la o tau lango sua a wale so longa le lei o le tuina atu le tise i lo o tau mamara. Wala au mai i le ono 555 o mo nisi whaamatalanga. Pili muli o masina ta Oi eu sou ai o lui mita. Si ina i luli na iluna. Awa ete fa amo aluna.
amalo singa yesunga Fesoso ni ie vai vai Fesoso ni ie otama fai Fesilipe afia hiloa Tui se ia tatala mai Aonga o Samoana Kolo mitanga Olene ia te pasa e pele le anganga Teine matama Se ai mo ai nga malalafanga See me after school Ho ufaya onga You're late again Fa afetai Moa oha onga Wish your home Nene ua ola Buka pe fasalo A onga o Samoana Kolo mitanga Olene ya tuvasa e pele le anganga Teine matama Se ai mo